Mr. Vre Gaming មានលេងហ្គេមជាមួយនឹងហ្គេម Minecraft អ្នកនរពេញចិត្តចូលចិត្តលេងជាមួយហ្គេម Minecraft មែនទេអញ្ចឹងអ្នកនរអាចចូលទៅមើលលីងនៅខាងក្រោមដែលខ្ញុំបានដាក់ channel ជូនអ្នកនរនៅខាងក្រោមនេះគឺ Mr. Vre Gaming មានលេងហ្គេម Minecraft មានវិធីប្រាប់អ្នកនរជាច្រើនដែលតាក់ទងជាមួយនឹងហ្គេម Minecraft អាចសហការជាមួយគាត់បានយ៉ាងសូមអរគុណបាទសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តអរគុណស្វាគមន៍សាយទៅក្នុងកម្មវិធី V Program ត្រឡប់មកវិញជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីថ្ងៃនេះគឺយើងគឺខ្ញុំនាំហ្គេមថ្មីមួយជូនអ្នកនរនេះហើយប្រហែលជាមានអ្នកខ្លះស្គាល់អ្នកខ្លះអត់ស្គាល់ដែរអញ្ចឹងហ្គេមមួយនេះគឺមានឈ្មោះថា Portal Knight ហើយស្រៀងជាមួយនឹងហ្គេម Minecraft ណាក៏ប៉ុន្តែហ្គេមនេះគឺ graphic ញាក់សាច់តែម្ដងខ្ញុំសូមសរសើរ graphic មួយហ្មងហើយឥឡូវដោយសារតែពេលយប់យើងរៀងល្ងិតអញ្ចឹងហ្គេមនោះគឺដើរសាងសង់ដើរវាយឯងដូចជាមួយនឹង Minecraft អញ្ចឹងប៉ុន្តែអ្នកនរនេះឃើញហ្នឹង graphic វាញាក់សាច់តែម្ដងឥឡូវខ្ញុំធ្វើការដើរវាយឯងព្រោះខ្ញុំអត់មានឆេលេញញ៉ៃច្រើនទេខ្ញុំអូខេអឺហ្គេមនេះដោនមកគឺមាន DLC ស្រាប់ហ្មង DLC ខ្ញុំប្រើរួចអស់បាត់ហើយអូខេអឺឥឡូវយប់ខ្ញុំមិនដឹងធ្វើម៉េចទេតាមពិតវាមានផ្ទះមានអីអូមានបីសាច់កាស៊ូប៊ីមិនមែនស៊ូប៊ីទេស្អីគេនោះហើយមានខែដេកទេនេះគេនេះអឺអាប់ក្រេតឯណាណៃអត់ចេះសោះហ្មងឈប់ហ្មងអូមិនទៅបើកភ្លើងភ្លឺនេះជិះមានអាវុធនេះអាវុធខ្ញុំមានដាវមួយមើលកាប់វាមួយមើលបុចអូហូបុចបុចបុចអ៊ូហូឡយវិញអ៊ីនវ៉េតប៉ែចេសហ្គេមនឹងដូចជាលេងអនឡាញបានទៀតអ្នកនរនេះខ្ញុំឃើញនេះមានអនឡាញដែរតែខ្ញុំអត់តាមបានសាកទេដូចជាលេងអនឡាញបានតែខ្ញុំដឹងលេងបាន2 3នាក់ចុះមកនេះប្លាមែនរុកជាតិអីគេអាយ៉ាវាយត្រូវអញ្ចឹងវិញញោកអូយ៉ាអូអានេះឈូសស្អីគេមកឡយឡយឡយណែណាមកដែរអឺធ្លាក់ដុកអានេះដើមអីគេអូវ៉េបាយបានផ្លែស៊ីអានេះផ្សិតតោះអត់តន់ចេះលេងអីប្រហែលជាងកុំអាសាក់ច្រើនវិញកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំដើរទៅមើលក្លោមានផ្ទះមានអីផ្ទះដេកហ៎ក្លោកន្លែងដេកទីមើលចុះមកនេះ invest អត់មានរ៉ានទេនេះអត់មានរត់លឿនទេមានឡូតមានអាក្លាប់ខ្លួនចឹងមើលតំណងចុះមកនេះស្អីគេមានតួខ្ញុំមកមុខពុកមាត់ឡើងហោមជាគៀងវាយវាយចឹងចំវាយត្រូវតែបែកអាយ៉ាអឺជួបបាត់អាយ៉ាតែមើលសិនជួបបាត់ចុះមកនេះស្អីគេណាអានធ្វើម៉េចអានឹងគេធ្វើគេសានចាំយើងមែនអមួអានឹង DLC អ្នកនរនេះចុចទៅចូលកន្លែងណាវាប្រាប់យើងចេះដែរហ្នឹងចេះផងមើលទៅណាចេះហ៊ានលេងគីឡូអ្នកនរនេះចូលចិត្តប្រាប់ខ្ញុំផងខមមិនប្រាប់នៅខាងក្រោមផងយើងអាចនឹងធ្វើភាកតអត់អាចទេអត់ដឹងទេណាគាត់ឆេលេងអញ្ចឹងភាកច្រើនហ្គេមយ៉ាខ្ញុំលេខ7នេះភ្លឹបយេអាយ៉ាសាត់ជាងមែននេះដល់ភ្លឺអូសាត់ចាំជាងតើមើលមួយខ្ញុំតោះគាត់ភ្លឺដល់កោហើយអឺអូយប៊ីធ្លាក់ងាប់មិញធ្លាក់មិនតាត់ងាប់ឥឡូវវាសារតែយប់អញ្ចឹងវារៀងងឹតអញ្ចឹងអ្នកថោះនេះរៀងពិបាកមើលតិចអត់អីតិចទៀតភ្លឺធំធំសិនអូអានេះធ្លាក់ដីងាប់អីស៊ីគេអាយ៉ាវាយឆ្លោចវាយច្រឡំបីក្បាលហ៎អាវាយឲ្យទៅអស់មកងាប់ស្យមែនឡាពេញនឹងឡាអូវាយដល់អាយ៉ា
ai à tắc khối xây kia nè tu bưng hu cứ bật chia nhạ sạch bên tên thật tam bỏ đi lại đi plư nè mấy chập làm plư hay tần nó này nè tao nghe khơi này tần nó món game đi cứ tần nó cũng sắp bài giang món nắng tần á ắt đắng mission chứ không đắng tần á mới nhầm tới repair broken workbench cạp trên it upgrade cho hình lang tam lọt nè vậy anh đi mến ờ phải lại nữa rồi trời mẹ ơi à game đi còn lóc ai mà pay ai lấy dục trời xây nịa nổ nịa nữa kia nè hay thơ mày blue ồ dạ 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 nè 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 ắt khốp á nè nhưng mà gì mà yeah bán mùi pi bán pi bán là pi đông khó ăn mà đây à lấy pi lấy chả lấy phần pal đã đấy lập ý che đây rồi chả nó tao bay mấy bàn bàn về phải mới niệm mùi mà niệm ha vậy thôi lại bạ khô ngó tam bất bây giúp chân chân cu miệng lại đây mẹ này người ta đã xả lời giúp giúp xăm nó có ơi mở khơi sao nó ngất mến tên quá ấy da, ư từ đó mà lãng chiêm hoài linh. Ở lỡ dương miên thơ khẻ đây nhỉ. Kiểm đái miên thôi. Mà toàn miên ấy vẫn không. Ô, miên plơn. Yeah. Plơn cho nà chứ. Này. Tục này cho nó. Yo phlึ่ง căn 1 mớ bị mày. Ô phlึ่ง lo rồi. Cái này lôi mà cây ạ. À đây kìa. Ấy da. Ô, ở đây đã tung trong ban thiệt. Ư lôi mà. Chơi chứ tự hỏi cắt đang chơi tí tao. Game đi xăm nó có playing phức lư là hốt. Trời, bạn này vay cho đang cắt đang chơi mà. Nó cắt đó bạ lươn à. Quay nhé, mai về nhìn nhảy. Miên đồng thơm à. Lớ mấy chập đám plư, bà đá ấy. Chứ mấy miên hướng ấy, tao quay mùi niệm ấy. Mình cạn đồng thơm đi sân. Đông quay bay à, giờ đai quay chẳng. Ờ, bay đã. Ô, phlư à. Ú phlư à, phlư à, phlư à. Phlư à. Sẽ bị ai không? Phê chẳng. Yeah. Vừa, quay đây bay à. Yeah, lôi à. Stone block. Ban XP. Yeah. Như vậy đồng thông là bây giờ tới ở phơ ở vụt vụt đá với đôi mảnh krah chứ nè nè đó thì thọ mê mảnh krah mà chăm chung phép nữa đón lên nè nè đó thì game luôn đón ban nó không có call quay là phốt thôn này thì nó chưa nhiều nhóm đạn nè đó thì nó chô tới đón rồi ban này free đó bán này ôi chọc đáy ok lời dân chô thì krab ở đây ở đây ở đây cần nó không lớn mạch krab về tới dân dò vụt sân này ô miên ấy xí kia, ấy kia, yeah, anh muội,
à vô toàn thơ bàn thế này thơ tọc bàn tay anh ấy anh ấy nâng thơ rô nà đấy toàn đăng thế thơ tả nà để dừng chè sân thơ ồ anh ấy ai thơ này bàn sấy à chè mong shop mong anh ấy sẽ upgrade này bộ mới anh ấy mình upgrade bàn ọt đăng ọt viết phép không và anh ấy mùi một tiên nữa tọc tròn tròn thơ thơ mạch ủa này vẽ cái mến u anh ấy mình mẹ vẽ tao vay mê vay thế này ôi nhẹ sạch nè ra phơi chạy chạy nhảy lừa hu hu nè to nên mình nấc má này tao phải nhẹ sạch bạn nữa à nhẹ nhảy ra khỏi anh ấy xây đi giúp đỡ mình AC à? Cái kia này mà cái kia nào? Oh, receive ta. Ý, lột ơi, mà ngay mà nó không có một đá. Anh ấy water. Phát cá đó, water. Phát cá đó. Phát cá thế. Tỏ phát cá thì vô tốc sân á. Nhập đại ingredient đi mua tiết. Tỏ mình thử cá pra. Pra về tới bàn này kia orange throne. Để 4. Cái kia này receive cái kia orange juice block. Orange juice mẹ này. Chỉ làm orange juice. Yeah. Anh ấy sẽ kia. Nè tiết lỗi, cắt làm chơi cho. Ủa nó cắt tự ban xây cái bò này. Mau mau. Vậy nó cho này mất đấy cái này nữa. Hả? Tên tiền nè. Phu. Sở lãnh đang ngoa tự miên là vốt miên ấy chênh mau này anh ấy. Cái này đi bột mến. Yeah. Miên tầng nắm miên ấy thẩm thấu mất cái. Trời mà game đi. Bạn lê nhẹ xanh mà miên lơ tù sắp ấy bánh này. Đây cô giò này cặp mình cặp luôn chiêng cặp bia bia đi hả nhỉ nháy bia chồng này cặp tay chẳng dạ thì lắm cặp đây cặp bia chớn đi lên mà ngay ấy tâm mèo ram ta sẽ lên cho miếng lư mà bao nhiêu lần cọp ấy về mình chăng cặp om á ít mai nhảy nhảy đa tròn nhảy nhảy bậc tròn bậc cạch đấy anh thử xây class đây repair broken xây nữa mình đang thử vay ô hai chữ vay à po bảy tông po kêu nữa mày à bay xa chỗ mời vay niệm mui mà vay ban à đạn niệm mới đó, quay, chuẩn bị ngoặt rồi sao, niệm đấy, ấy da, yeah, mẹ rồi, nắng ấy, mà ngày ấy tập đăng quay, tao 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 nhảy nhảy vừa mỗi, à băng à đam chơi gì nhảy vô luôn, cặp này thích, này một cái băng này, mà nhung mơ mục nhung mà lưu viết mà là hai bia hai cái đường game đi sao nó vẫn đá sẽ lộn à nó đi ở xí này to nè đi ở xí mà đã bán nè đi ở xí mơ lại nè nè thế ai đi đi bán đi nè yeah bán thiết nè nè bán thiết nè hô hô lôi mày nhung mơ tiền nè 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 bán ạ chưa nhận bài mơ đã lấy nè ai ở trên sân này bạc mơ của lô miên APC mơ này xe IP vay ạ ô u hù trên cái ai ai cả pia này này ô man chma thế đấy bàn slap bàn ấy u bàn là boss chớn mà tên ấy da
អូផឹកនេះអស់ហ្មងឆ្មាបានមួយទៀតហើយអានេះអត់ដឹងស្អីទេនិយាយត្រង់ហ្មងអឺមួកអានេះមួកយកទៅដាក់កន្លែងនេះវិញហើយថ្មយើងមាន13ដុំទេយើងអាចបង្កើតបានហើយអឺថ្មយើងយ៉ាបានមួយទៀតហើយអញ្ចឹងទៅសល់មួយទៀតគឺយើងគ្រប់ហើយអ្នកទាំងនេះអញ្ចឹងមីសិនមួយទី1យើងគឺចិត្តចប់ហើយអឺទៅរកណ៎ណ៎នេះនេះនេះញ៉ៃញ៉ពាក់មុខឡូយឆ្មាឆ្មារ៉េនបូនេះអាយ៉ាខ្ញុំនេះខំឡូយមែនអូបានសុតឯណានេះឆ្កយបាំងទៅលើទីមើលអានេះស្អីគេនេះនៅក្នុងនេះសារលងិតខ្ញុំមិនហ៊ានចូលទេបងនេះចាំលើក្រោយឥឡូវសំខាន់យើងដើរឆែកតាមហ្គេមនោះសិនចង់ដឹងថាវាលេងវាអីខ្លះវាសុបាយយ៉ាងម៉េចខ្លះអានេះតុងខ្លានយើងហ៎មកដាក់ចូលទុកអីហ្នឹងយ៉ានេះទុកនេះទៅយ៉ាមើលខ្លានយើងដាក់តុងដាក់នឹងបានអូឡូយមែនអើផ្លឹបណាស់មកដាក់ដុំថ្មកន្លែងនេះចុំដាក់ខ្លាចដីអូអានេះដីតាអីយ៉ាដាក់មួយឡើងរួចនេះគេនេះខ្ញុំកោរ៉ាជាតោះអូអានេះតើអាការនេះភពអង្គរធ្លាក់ងប់ណានេះអញ្ចឹងភពយើងមានតែប៉ុណ្ណឹងឯងនេះពេលយល់ហើយតោះដឹងហើយចាំដើរទៅទៀតអាលឿននេះជុំដូចបាត់សัตว์បីអស់លីងចឹងណូវាក់វាវាឲ្យយើងទៅណាទៅណីប៉ុន្តែយើងទៅរកសัตว์វាយសិនដើម្បីយកត្បូងប្រខៀវនេះនេះនេះសัตว์ម៉ោកម៉ោកហើយម៉ោកអាម៉ោកអស់ឈាមលេងហើយយើងអំទងងប់នេះស៊ីអីឡើងឈាមកាត់អឺជប់ខ្ញុំមើលខ្ញុំក្លោមានអីស៊ីមានក្លោមានអីស៊ីក្លោស៊ីកាត់អូស៊ីកាត់ហ៎អូតែចាំមកសបកទៀតបានវាឲ្យស៊ីទៀតស៊ីតែមានពេលកំណត់វាយសិនអីចឹងចំក្នុងឆែបអាចខ្លាំងមែនខ្លាំងហ្អែងចំអត់មានបាខៀវនោះសោះហាបោកមកអានេះនៅខ្ពស់មែនបងនេះនេះអូងាប់ងាប់អាការស៊ីសិនរត់រត់សិនរត់សិនអានេះចង់រៃវាបុកខ្លាំងអាឆ្មាចង្ងេងចង្ងាងងាប់លើវ៉ូបាននេះបានទៀតស៊ីមួយទៀតសិនគប់នៅគប់នៅវ៉ៃយេគប់ហើយណាយើងបានដល់ថ្មនឹង2គប់ហើយទៅកន្លែងមីសិនវាហ្គេមនេះលេងទៅស្បាយមែនលេងនេះមានអារម្មណ៍ស្បាយមែនអ្នកនរនេះមិនចង់ឃើញហ្គេមហ្នឹងបន្តទៀតសូមជួយប្រាប់ខ្ញុំផងហើយខ្ញុំលេងគឺខ្ញុំតម្រូវជូនអ្នកដែលគាត់ចង់បានហ្គេមថ្មីយើងខ្ញុំប្រឹងធ្វើឲ្យហើយ GTA 5ក៏យើងនៅតែបន្តដែរសាច់រឿងយើងគឺអត់ចោលទេតែសំខាន់គឺខ្ញុំធ្វើហ្គេមថ្មីជូនអ្នកទាំងគ្នាសិនលោកថាចង់បានធនពយូរហើយតោះហើយយើងចាប់តាមដាក់ផ្លឹបនៅចេញជាអីវិញយេអីអូចូលបានមែន Hold your horse it danger without complete your training ចាំវាឲ្យយើងចូលហ៎ចូលលិចមើលចង់ដឹងទៅវាមិនហ្មងមើលមើលចាំច្រើនងាប់តែប៉ុណ្្នឹងមានអីអស់ចាចាំមើលទាំងអស់គ្នាខ្ញុំអត់ដឹងថាវា
Sao đây đá lại nè. Đó là Dusty Junction Level 2. À, mới có chênh chma chứ. Ây da, màu à. Uuuu hô hô. Miền sật mê sật ấy điên. Nhẹ sạch tèm đong. Hay bay bay ăn. Xong. Chị bay ăn. Ờ bay đấy. Anh cho thầy. Toàn chết. Toàn thua ở bốt cá đấy nè toàn nhé. Dưỡng ở bốt nè. Đấy nè. Nè. Toàn miên thua bán. Dưỡng ở miên receipt bỏ. À đang thử mấy bán receipt màu. Dưỡng can thoi cho mùi. Ờ dưỡng bán cả đi mùi. Tỏ. Đã. Phần nốt lương ở đây không? Ở đây năng mùi. Lập lưu chạy. Cho một nó xa xây không? Nhi biếm mến. À nà miên chạy miên ấy tiên. Xôi. Lôi mày. Ghế em còn đang đá à. Ở đó bay à. Bà tiêu tôi vỡ này. Mới cho quay nó mùi mà. Quay ok rồi. Ủa khi bì nhẹ dũng ngọp. Ngọp mong. Cái này năng. Nhưng đã. Cái này chọc sơ sân. Sẽ nó hột lang ở bên. Chúng ta là nhớ nháy mình tên mới lực khỏi đọa chanh mà. Nhớ nháy á. Sẽ nhớ nháy hồ ấy thôi bạn. Tỏ, bắn ơi. Vì khơi như mau đây. Show ạ. Ây dồn. On đây luôn. Quay à, quay à, quay à, quay à, quay à, quay à. Mau, mau, cái mà quay sáng nó qua biết cái gì tỏ. Hai viên lan lên đi mà. Chẳng đang po vậy. Lá. Ô po bị tông rồi. Ây da rớt. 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 Ây da rớt. Xong. Xăm rồi, xăm rồi. À là bó cái hộ, bay bay hột. Đánh vẹt toán đi. Rớt đấy, rớt đấy, rớt đấy. Lập chết. Dạ, tao thật, tao bình, tao bình, tao bình. Xa áp năng sân ấy. Chồm. Tao bình mấy mấy. Ất chết không? Ất chết tao bình không? Ở đây tôi mới chết nè tao nha. Ở chết tôi bên vâng. Ok, chẳng video game nguyên nguyên nâng cư nhóm xôn bởi cho tôi thầm nâng. Hay bởi nè tao nha chẳng khuyên game nâng to chui phía nhóm phô nâng khăn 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 khăn. Ở cuốn nè tao nha chẳng ca chẳng nái bởi liên tạm nàng cho mùi video mùi nè. Bởi nè tao nha bình chất complete chui chạy lại subscribe cho nguyên video game. Với thử tụ bài video xin chạy mạch chẳng xôn bởi cuốn. Xôn chẳng rịp lìa bye bye. Chúc nha video game.